ni Kadaniw Nicolas. Ket kunana ditoy Kadaniw. Nicolas tinagan ko ngam na swerte nakmet ad adaywan nak ni malas ngamin na singpetak ngem kurang lat guwapo kunana may ha pauna yay ha day taman. Ket when na Kadaniw natukay man iti kapanunutak ken pusok. Gapo dagiti balikas nga inka ibulbulos iti rinabii. Ket adu iti naigalot ko nga balbalikas. Ket sapay kuma tamang tedmet inspirasyon. Kadagiti pada nga agboy-boya iti programam Kadaniw kunana. Ididamok nga nakita iti programam iti Facebook. Ket kasla naglaing to'y nasugat nga puso. Nagayatak tinapudno ngem ti insubad na niluluko. Nagrigat nga lagipen dagiti panawen nga naglabasen. Ngamin kasla masugat manen ket hangpay nagkepeten paunay ha naggangasay. Kadaniw han ko pay nga daniw dayta kuna namay entro pay lang dayta sana kuna ha ha paunay yun entro pay lang ka na o kabsat kan papagayam. When Kadaniw idi mas naayan dayto riknak nagadu iti saludsud ko no apay adda dagiti gundaway nga agmay saak kathan ko mapupuutan nga tumaraigid dagiti lulwa. Malagip ko dagiti naglabas nga nagbalin nga nang sugat kanya. Daniw nakablaawak meten dagiti agbuy-buya iti programa. Ket daytoy nga roden iti paulo na daytoy Daniw po. Arakop anairot. Bulan iti Febrero aldaw iti Domingo. Nagpakada kabiyag ko nga umadayo. Tapno mapan nagtrabaho maikam naragsak nga kasasaad ti pamilya tayo. Idi pumanaw kabiyag ko madik maikita maipereng dagitoy mata. Agladingit agsangit tinak marikrik na ngamin pumanaw kan biyag ko ket daytoyen
iti maudi nga arakop ana irut. Pauna yun na. Naggana sa'yo. Naggana sa'yo. May taman. Ngem maragsakan hak iti insungbat mo biyag ko. Uray adayo ka dito'y sibay ko. Siksikan tulata. Iti linaon daytoy puso. Manipod umuna ken maudi nga inta pa nagkita. Ket balunem to itip na pudno nga ayat ko ken ka. Wen biyag ko isa patak dito'y batog ko. Nga awan tupulos iti pagsakitan wenno ited ko nga pakaladingitam Nagmayatay. naglabas nga rod aldaw bulan ken taw-tawen. Pauna yun. Naggana sa'yo. Ket si kangaruden tay sumang peten